Tangsalo Rajakhor Agulini Bir Bikram Memorial College eba BBMC o job fair chengsajakha. College Placement Cell ni bwkhaktwi job fair songsai rwjakha. Aboni naikolmungo tongmani CII Model Career Center. Bir Bikram Memorial College ni campus hall o songsajakmani job fair o college ni 89 jona students rok phaiwi manjak phaibikha. Job fair o counseling khwlaikha BBMC ni Placement Cell ni coordinator Doctor Vasudev Bhattacharjee, bono karwibo phai manjak phaikha Placement Cell ni ojama Doctor Samir Kumar Deobak tei CII Model Career Center ni naikolnai Liton Dev Akosong. Pandao kok narwk thani o dal bidal company ni bukcha achukthai, company ni profile, beton rokno twiwi kok salaijakha. A job fair o Tata Electronics, Sunbright Manpower Solution Private Limited, Honda Motorcycle and Scooter India Private Limited motha rok phaiwi manjak phaibaikha. A job fair ni pandao BBMC Commerce Department ni okra naikolnai Doctor Sujit Das tei Economics Department ni okra naikolnai Doctor Manidip Roy bo phaiwi manjak phaikha. Bureau Report, Kok Khorang.